iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray ng istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Nakamatlagayam dito'y balkon. Anya ti aramidem dito ikat na'y agar arbis pailaan. Nagsardangan ang nagarbis, lolo. Agang angin langan. Kitaan nyo. Nagparangan ti bulalayaw. Nagmayat ti nagduduma ang maris na. Kalpasan ti talo anapig sa abayakabak. Isir na at namadlaengan. Di mat na nagparangan ti bulalayaw, lolo. Sumardang ti kinadawal ti panawan. Kan malagip ko pa iti bagbagayo iti ubingak. At dabalitok iti puon ti bulalayaw. Kasta, ay kahit awan pa yung arod tinakadanon iti poon ti bulalayaw. Isu ni mama. Aging gaita. Saan na pa'y anasarakan ti balitok iti puon ti bulalayaw? Saan pa'y anaumang agtratrabaho iti balasiw taaw? Ay, mailiw ka man ngatan ken ni Marjorie amamang mo. Ay kaagawid to siguro, inton makaturpos ka iti kolehyo. Ti ibagbaga namat kanyak na umawak iti. Alaan naktong trabaho ijay London. Inong tanak, idijak tinumpal ti kayat na nursing ti alaag a kurso. Nakalagip ka manen. Halisa, apok, amok, asaan laeng nga iliw ti marikrik nam ken mamang mo. Bay antay na pagsaritaan ni mamang lolo. Oray agyan pa yan ijay London. Saan pa'y pulusang ng kawit? Uwan sir. Iti kabiitan na panawan, kat may patungpal min dito amisyon mi. Yes sir. Nakapagtutulog kami kadagiti pulis. Tapno agtitinulong kami amang raot itinalawa a plantasyon ti marijuana. Yes sir. Iti bantay muging. Wan sir. Siguradwag kada kayo. Ngagbaligi da ito yung operasyon mi. Kastapay nga rod sir. Bye. Naku ni Alisa da ito yung mawawag. Ay, mailiw ako ni tikayan ayat ko. Niliset gayam. Hello? Hello, Manong Omar. Kumusta kayon? Nasayat lang. Adak pa'y lang iti destino ak dito Ilocos. Katsika, kumusta kan? Imawagag. Kapot maragsakan ng amang ipadaman. Anay destino akman iti headquarters. Talaga nga impay-pay sum tinagsoldado Nabiit ka pa'y a reporter iti radyo. Nakasiksikat kan. Kaya't ko soldado kasi tinobyo Manong Omar. Agselselos kan samet. Nasingpat ni Regino anobyom. Mailiwak launan kan ka, Alisa. Nasurok ang makalawas ta saan na nagkita. Si kamot ngami. Maigtura masan nakamakita. Agpasugnod man ito'y napintas anobyak. Amo ba't nanti trabaho ka soldado? Sa talungal daw ang nakapigpig sa titudo. Wanan. Maawatan ka. Malagip ko gayam. Kumusta ti panagadal mo? Masirit ay tinobya. Tsak agpaatiw kadagiti ka klase. Sa bali lang agpay so ti inspirado niya. Amumlata na niya. Masapul nga aramidet da ito para kini mama. Oh, apay para kini mamang mo. Para iti masakbayam ko ma. Naistoryak matan ti kinaungot ni mamang kanya.
Saan na akayat abo mabati grado? Kumusta gaya mo ni mamang mo? Awan ka di pa'y pamalpalatpatan na iti relasyon ta? Awan ti bibi ang nakanyak da dyan. Sana bali asan nakapatpat gan? Adda ka man. Dan sakit guram kini mamang mo, Alisa. Agpapauyo aklaan ka ni mamang ko. Oray na ungat ka niya. Pat-pat gaglat ta. Madamdam nga tapay asumangpet ni Alisa. Ado ti aramidin na iji pagadalan da. Nang runa, tatalungal daw nga awan serrek iti pagadalan. Tatang, masigurado yung nga iti pagadalan ti aya ni Alisa? Ang mga nanakisinara kiti nobyo na. Ay, awan pa'y nobyo ti balasang mo. Kanayon ko apal palagipan at ipalagadal na ti ipangpangruna na. Napintas ni Alisa. Yak mamati nga awan agar-aram kan kwa na, tatang. Ay, Marjorie, saan mo amaliklikan da ita? Ang awan mo't makaitured amang pasyarkan ko ana. Mabuting dangata gaputamay sa ak aritirado a pulis. Kakadwa! Nakadanon tayo iti pasat ti bantay muging nga ayan tinalawa a plantasyon ti marijuana. Agsipot kailangan na imbag. Ay, sige. Saan tayo nga mo? No nakalingad dagiti kabusor, kadagiti narok mo sa kayo. Men! Take over! Kay bagbagat lang. Kung saan mabalin mapaay kami iti daytoy nga operasyon ni. Kabayag asaan ka ala kapasyar dito balay, Sargento Garcia. Anya ti kayat mo nga inubay. Agyaman na klangan, Colonel Arizabal. Ngam sa anak nga umin-inom iti nasangar. Ay talaga nasingpet ka. Anya nga ron nga iti kayat mo. Babae. Ay kadwain ka man nga ron iti baryo unaw. Naangaw kayo talaga, Colonel. Naalikutag kayo nga tayo, di adda kayo paila iti serbisyo. Ay, padataan na singpet, Sargento. Tangay nabayagan ang nakaritero akas pulis. Awagan naklatan iti Tata Felipe. Tapno na saysaya at ti panagsarita ta. Tata Felipe. Damag ko ang nagbaligi kano ti operasyon iti panagtipon a pwersa dagiti soldado ken pulis. Napaggan nga operasyon. May sa pulis ti daksanggasat. Ken talo kadwa ka soldado tinasugatan. Ngam nagbaligi kami anang route iti talo nga ektarya a plantasyon ti marijuana iti bantay muging. Nay, naglawan a plantasyon ti marijuana. Agasem ti talo nga ektarya. Minil-milyon a kwarta kumano na apit da. Ay sus, dakilakit di a sindikato da ito'y. Dagkalapila iti sindikato da ito yung operasyon, sir. Tata Felipe. Ay, mala, agan anad kalaeng Omar. Ang dalakit ginadong paryo anangato a tao. Guwapo kayang iti day taabado yun, lolo. Kas kayo lang ako, boy. Makalilaw kayo upay. Ape kumama ng halilapak. Ipay-pay sukon makapoto takpay nga ta iti pasig nga inauna. May sursuro takag katawa iti kinaangaw yun, lolo. Ay, Agungot ni mamang no iso ti pangibagaan yung iti dayta. ay sigurado ajak ibagaday ta. Ta saan ama ang angaw ni mamang mo? Kasla saan kayo along makay gapo iti kinaangaw yun, lolo. Paano nyo ka di? Danunek man ni una di J Farm. Tulunga ka mang painom ka dagiti baka ken karnero. Sumurot ka. Kaya't ko kumalolo ng ado ti aramida. Sa, nagputot. Inton malam kumaa. Sige, agbati ka lat tangaruden dito'y balay. Angam, irikip mo ana imbag tiruangan Saan ka ngagpaspas tragiti sa bali a tao? No simurot ako makin ni Lolo Felipe J. Farm, Omar. Saan na kumaan na danon?
Di mat in-text kumatkan ka, ngagpasyarak dito balayo. Nalipatan. Uray Sabado nga min. Nagatungaramita. No saan ka nadanon dito balayo? Mapana ka Farm. Saan ako makasarita akas to eh? Naimbag, ta sana makadlaw ni Lolong. Saan ka di ngagdamdaman? Adayo nga gatap dayjay. Nasingpot ni Lolo. Tiam mo na kat isutiran rantaam dito'y balay. Iso nga uray makita na tangag sarsarita. Kat awan anyaman na kankwana. Ang nasaysayat ko man madanon ko ni Lolong. Tapno awan masao dagiti karo ba? Day tangaron. Danda ni saan ka pinastrak itay. Awan gayam. Saan ka nakasarita idimay ka. Naimbag. Ta saan ka nasugatan idi nakirangat kayo jay bantay. Nagrumyada na klaang basit. Kun agan an nadak para ken ka Alisa. Mga opisina ako dito headquarters. Nadamag ko ti may panggapit operasyon nyo. Kat, apo, kasaon na ti danang ko, tati amok kat si kanya na paltugan na natay. Nagkarumot etan lisit. Kahit mo kadi mataya ko? Ay, saan Nga makapanervyos rod. Police day natay. Ay, adari ko dito opisina, may panggapit ti sigo da diputado, nga da kano pan nakainaig na iti sindikato, nagraraira dita. Saan ni pa yan napanagnakan dayta? Sigon iti pulisya, nabayag kanon nga gindag iti balaso itaaw, dinasaw asigod at diputado. Makamon dagiti pulis nga gimbestiga. Uy, destino da ka kuman iti sa balit, ang mga naisikat da tibiyag mo dita. Soldado ka matliset. Saan arumbang agbutang ka matay? Manong Omar, saan arumba nga amin ama ingal kat matay? Kasanan ngagpaiso no kilaat na may destino akiti sa bali a lugar. Agpada kami lakit di kini Alisa ang malidayan. 18 lang ni Alisa. Kat mariknak ngay ayatan naklaunay. Ididamo amok. Nakalidliday. Ubing pa ngamin idi nagabrod ni mamang na. Ay, sakit. Nakaungat. Alisa, apay ar tunggal umaw ka kinitatang kat saan ka pa'y nakasangpat? Naimbag tanayra na nga da signal dito'y farm, mamang. Simurotak namin kinimanong onad. Ang mga nagpapaaram ka, iti dayta katalak ni tatang dita farm, ha? Ala ni mamang. Kabagyan tayo kanupay lang ni manong onad. Dayto itilaglagi pa, Alisa. Saan ka pa'y makinobnobyo? Inton makapagturpos ka iti kolehyo, umay kagtrabaho dito London. Mamang, jak arapaap ti agaprod. Kanayon na klasop-supyaten. Ngabiti dito agundaway, Alisa. Masapol nga tungpal ka kanya. Ay, mangan kayo lata apo a soldado. At dapay adobo a karne ti papo, kan pato. At damat tinuno alamas. Ay, unad, idasaraman ida iti tatap no pagpaimas ti kaanda. Dahito ilaw na karne ti karnero ti magustak kernel. Itala nga makaramanak. Kaslamat lagayam karne ti kalding. Ay, naimimas pa ikit di ati karne ti karnero. Ay, kayat mi kan unad ti karnero. Agad, apaya saan kayo amangan, kernel? Ay, saan da ka pakadanagan? Mga anak to inton madamdama. Gaputa saan ka nga umininom itinasangir, sir? Dahil ti soft drinks. Ay, day ko mabugnay wine ati impasangom para kan sarhento, Alisa. Kaya't yung araman ng ti bugnay wine, sir? Ha? Madamdaman ton. Ang mga nunjak tumaimas ti mangan. Sarentaw. Anya ti mako na ti apokaw. Napintas matlaay. Ha? Saan lang nga napintas, kernel? Masirib pa'y. Pudno la unay ti kunayo. Kanayon ko apatig maanan. Saan na pa'y apanunutin ti makinobyo? Tapno saan ang madadaal ti masakbayan na? Bayan na. Dagiti babaro nga ang doyos kenkwana.
Ket agpatinggada laeng nga mang buybuya ken kuana. Nagnerbiyosa kiti. Nagsasarita tayo kadalolong. Kasla, adam muna. Adan samat panagatap na. Awan ti kunak, tas anak mo ta pagdamdamagan. Ngam no kas pangarigan laang. Mabuting ka kadi ni lolo? Sana ka mabutang. Ang mga no kaguranak. Ngam nakasagana ka, amang ilaban kanya. Ay ayaten kalaunay, Alisa. Adon tinakaipasungal-ngala kapag gad akas soldado. Ket nalasatak amin. Agyaman na. Kasla saan ka naragsak? Nadlaw ko iti nagsasango tayo ang mga ni J Farm. Kasla natamnay ka. Ningamin mamang. Ha? Impalagip naman ng alaan nakto ijay London inton makaturpusa. Mabayag pa'y dayta. Iso saan kang agliday? Adupay ti sabali ang mapasama. Wah, agkakapsutak manan. Sumagmamanon nga aldaw ti kasti amarikliknak. Banog ko lang ata. Wano, nakurangan ti resistensya ti bakik. Ay, kasanumat ngamin. Oray aldaw kumaapan na ginanak. Kay kayat ko pa'y lati mapanagtrabaho. Imbes nga agaliwak sayak kumamat. Pinaktuman kitiyak pakita iti doktor. Sangsangpat milaang dito detachment mi. Nagkapo kami iti purok solinak, iti asidag ti bantay muging. Malagip ko gayam, Lisette. Agam mo kayo kanokin Philip? Nagabamo kami ti Facebook iti dayjay pada masarento. Kita mom, ada na ibaga na may panggapkan ka. Anya dayjay? Ada ka no matnobyam dita? Kulihiyala ka no? Ni Alisa lakit iti bagbagan. Oh! Di ka makatagar eh. Pudnon samat. Kanain ka na ijay balay da. Ha? Sana ka kanayon ijay. Masansan laan. Isumat lang nga iso. Nasingad kami ngamin ken ni Colonel Felipe Arizabal. Alolo na. Retirado a soldado. Ay, Alisa. Itay pa'y nga agri-ring ta cellphone mo. Ape adi mo sungbatan. Ni mamang mulakit di day ta umawawag. Ikam kamakam kung umin day to sursuratik lolo. Ni mamang agpaiso. Ket kasaritam kumapay laeng agunget tumanen no di mo sungbatan adagos. Hello, mamang? Hello, kunak mo na one plano mamang sungkat iti awag ko, Alisa. Pasensya kayo lakuman, mamang. Apay akas na titimag yo. Kasla agkakapsot kayo. Kagap-gapok iti doktor. Imbalakad na nga ginanak pay laang. Iso na panunod ko, gundaway ko dito yung nagbakasyon dito Pilipinas. Agawid kayon, mama? Kasanong dito eh. Saan kami to na makapagkita kini Oma? Kasla saan ka maragsakan? Amman, mamang. Maragsaga na. Kaano ka dito sakpad yo? Ta sabtunda kayo kini lolo iti airport. Saan ko pa'y nga mo no kaano nga gawidak? Kasaritak to pa'y tibus ko. Barong ipalubos na ang agbakasyon na kiti makatawan. Kasla agawid kayo mo titidaytan, mamang. Imbala ka na rin ti doktor nga ginanak pa'y laang. Kaya't ko na no agawidak talaga bakasyon. No saan nakapalubusan tibus ko? Nagsapulak to ni Tisabali nga employer ko. Oray saan kayo kumapay nga agsubli di tabalasiw taaw. Saan mo't nga rin mabalin? Limbag ko no nakatupos kan. Kaya't kon, mainton nakapagturpos ka, dito'y kamat nagtrabaho. Sige, mamang. Oray anya tar aramiton nyo. Sa anak nga umanog. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan,
iti sumarunungayin kami patangatang. Ay, no saan pa'y ang nagsakit ni mamang mo? Ang mga no saan na pa'y ang mapanunot ti agawid? Barang ka no palubusan ti boss na ang makatawan ti bakasyon na, lolo. Nay nagbayagan. Kaslamat tin agikat iti trabaho na. Ay dakkel samat ti problema na iti salunat na. Diyak man na mo, lolo. No agawid ka no, masapo la may papas na ti panagbakasyon na. Kasla saan ka madanagan no adda na dagsan a sakit ni mamang mo? Saan mat nga iti kasta, lolo? Patpatkag ni mama. Kan balakad ti doktor na nga agbakasyon pa lang iti trabaho na. Sa bagay, manon atawan nga agtrab-trabaho ijalundong. Ay trabaho at trabaho. Uray ka no bakasyon na kuma. Kaya't na pa'y lang ti agtrabaho. Oo, no agawid kayo di lugar tayo, agbakasyon akmat. Agpatulong ka ni Ninong. Ah? Una niya. Ninong mo kayo ni General Acosta. Ang angawin na nga ron, no kaano nga anakan nakitikasam ni Ninong. Nam kinunak, ubingak pa'y. Ubingak pa'y tiday tabanag ko nak. Kanawan mo't nubyok. Iti dayta kinapintas mo. Adulakit ti tagararon kan ka. Ay, saan mo na dito ti pagsaritaan ta? Oh, apay gaya mga gawid ka. Masakit ni nanang. Amang ano, talulangal daw ko. Ha? Saan nakapalubusan ti commanding officer ko ngagbakasyon na kiti mabayag. Nagbiitan? May papas na nga rin tagin niliw? Diyak maawatan na ito yung Diyak lang may baga kini lolo. Patpatkag ni mama. Uri na ungat ka niya. Kasla diyak mailiw kan kuha na. Ganti problema ka. Saan kami doon ang makapagkita pa ikin ni Omar? Kasanula, nga ibtura, tiiliw ko kan kuha na. Dahil tati problema ko, ma. Sumangputan ni mama. Kakasanong pa yung makapagkita ta. Relax ka lang. Agayam kami kinilolom. Kat nawaya aklat na ngagpasyari di balayo. Amangan numakatlaw ni mama. Managatap ba't nga ron? Sigurado, anong makita na ka? Agdamag lakit di may panggapkin ka. Amo ka saan ka pa yan nakasagana may butaktak ti relasyon ta. Iso nga, aramidan ta amin nakabalan ta nga gilimat. Uwan gayam. Ipagadak ti panagbakasyon ko. Agawit ka? Ijay lugar yun? Wan, masakit ni nanang. Masapula sa rong karak. Uray, tatalo lang daw ti bakasyon ko. Ay kala at mo't daytoy Marjorie. Saan mo mo't kayong pakada ti isa sangpat mo? Saan da ka lang aruda na nasabat? Di pa isa pa kabanugan nyo, tatang. Saan ka di mo tasimra kiti pagadalan nyo, Alesa? Sabado ita, mamang. Un gayam. May kawak pa lang. Saan tayo magpapaday ti oras? Naimbang, tadi nalusakon ti kwarto idimbagayong agawid kayo, mamang. Kabarbaro ti bedsit ti kamayo. Da kaminton kinilolo ti mga sirek kadagiti maleta yo. Ay Marjorie, langam tinabannog unay. Ala, aginanakan. Madamdaman ton. Agsasarita tayo pa ilaang. Kita tuman dagiti class card mo, Alesa? Uwan, mamang. Agraman dagiti nag-examine na. Ay Marjorie, malagip ko man kit de. Apay, anya ka di tinasakit mo. Apay amasapol nga agbakasyon ka. Isumot lagayam ang naglaka ka mabanog. Nakapsot ka nung tipitik ti pusok. Isumay balakat ti doktor nga ginanak pa ilaan. Kan nagpaaga sa. Ay, nagagit ka lang amin unay anak ko. Ay nasaya at matanagawid ka. Tapno makainana ka. At dagay man Boulevard dito igit ti baybay, Lisette. Nabayag lang agpay so asana ka nagawid Ado nga may
ta sa papalasang dyan na kay destinuam. Iso adi mon kay ti agawid. Agimon kan samat. Ah? Ay pilyo kamot manong Omar. Apay ko mga agi mo nak. Wano, adakit di agselos kanyak. Aywan malagip ko gayam. Agar aram sa kin katinigosyante akanakan ni congressman. Nakado ababay makikita kida kakakuyog na. Bak nang ngamin. Sa ado ti kwarta na. Kantap na mamati ka nga wan nagselos. Diyan pa picture ta. Amang ano ipagarap dang agnobyo ta no kastilaang. Talaga si ka. Nagado ti bagbagam. Amang ano siya kiti ti pagsilosan da ko na. Pagam mo na ta ada mangawag kanya. Manong pailang aldaw at siya nakita ni Omar. Mailiwag launa yan kankwan. Omar. Ay atong kalaunay. Sikat ipuon tiragsak ko. Kanamang pagpakirit itinagam ko. Tapno magnamnama para iti masakbayan. Ano daytoy? At tapos anay tagki ni Omar. Ladawan da iti may sa abalasang iti igit ti baybay. Kasta unay hatanapit ti bayok. Adda ka sa balik a babae iti biyak ni Omar. Idi rabi kumapay lang nga awagan ka kalpasan ang nakitak ti ladawan nyo iti napintas abalasang iti igit ti baybay. Nagbutangak lang kami namangag ni mamang nga da kasarsarita kiti cellphone ko. Numuna ta sumrag iti kwartok. At dagkahim sa bali ang nobyam? Saan ko ang nobya ni Lisette? Karo kami. May samat la soldado. Nabiit pa iti serbisyo. Naidistino iti headquarters. Nagtulag kayo ka di kag bakasyon? Ah? Ay, saan? Naira na lang. Mamok tumatla ang agul-ulbod ka. Abgi mo na ka talaga. Ipagamlangan no da sa bali a babae iti biyag mo. Tapno makapagsagana ah. Mamati ka kanyak. Apay nga gamon ka. Talaga? Numatuktalak na ululbudan na. Katalag ti bukod ko abiyang. Anya? Sana? Saan mo kumang aramitan tayo, Alisa? Sikate mo na kan maudi a lalaki nga ayatag. Kat no pasakitan naklaang. Itugot ko iti tanang ko ti saang. Makapasalibukag ti puloy dito'y farm, tatang. Malaksid ka dagiti baka kan karnero. Ado pa'y ganti mula yung agbungay ti prutas. Ay, dapay manok, pato, kas kadapabo. Sa bali laeng dagiti na duma-duma natin. Ay, nalpas pa'y kit din daunad, ti imparamid ko a piskerya. Kasla umatidog ti biyag ko no kasto epris ko dagiti ipapaunag ko Naibagagayam ni Unad, amasansan asang ilyenyo dito, dagiti soldado na destino dito lugar tayo. Kagayimak ti may sa kadakwada. Sargento Omar Garcia. Baro ka di pwede nga Omar, tata? Agsarsarita da ka ni Alisa? Kaya't kuman na mamam mo. Da kayo gayam ti anak ni Kernel asang ka istorya na kanyak no kwa. Maragsa ka na kamakama mo kada kayo, manang Marjorie. Diyak ka mo na maragsa ka na kiti panakamamukan ka sa rento. Gaputa soldado tinanglugo kanya. Sakbay anam amok ti Siman nga ama ni Alice ang anak ko. Kasta ka di? Parang ka akagsasao. Baro ka kadi pailaan? Masansan ka di nga agsarsarita kayo ka ni Alisa? No pasyarak ni Kernel, manang. Pasaray makasaritak ni Alisa. Ada ka din nobya? Adan, manang. Uray pa'y adan nobyam. Jaklatag talakkan ka. Ado ti sa bali a babae dita, ha? Ubing pa di anak ko sa rento. Jak kaya ta madadal ti arapaag ko para kan kwan. Pasensyakan kan mamang Omar. Talaga aprang kang nagsasao. Kan naungan. Saan ko maati ugali ti pakaupayam amangayat kanya, Omar? Si Katinayat ko, Alisa. Saan ani mamang mo? Asino ti kunam anobyam?
Siyempre, adda ka di pa'y sa bali. Si kalaang tinobyak. Ay ayatan ka unay. Talaga ka di nga awan ti sa baling ay ayat. Ang mga no damot na limat a relasyon yung kinilis eh. Talaga paghimunam ni Lisetan niya. Saan nag-isisir man nakasta? Kasano ajak agi mo? Nung kasla at nobya kayo itiladawan nyo? Saan mo ka di nga inaram ni Lisette? Saan? Kan reporter pa iti radyo idiaraan man ti negosyante. Akanakan ni Congressman Ijes Distrito mi. Sigud gayam a reporter. Sa nagsoldado? Bapae pa'y nga ron. Ado ngamin ti soldado iti pamilyada. Nagsoldado, gapo iti day di papang na. Amamuda kon tatang, kaya't ko lang tiyag sigurado. Awan ka diti madmadlayo ka dakwada? Awan, Mike. Ay, di ka kumaagatap. Manulat itawan ni Alisa. Saanan a minor de edad ni Alisa? Balasangan. Ngam saan ko akayat ang makinobyo. Nasingpet ni Omar. Nadayaw kanyak. Mabain mo't nga ta, amang gundaway iti kinasaya at kukinkwana. Inawat na kay Alice ti friend request ko. Patasik na awakan. Awan mo't nga ti opisina dahil iti kasto nga oras. Kan naka-online. Hello? Agyaman na, kasi nung batang ti awag ko tinyente. Nakitak tila daw nyo kini Omar iti igit ti baybay. Agayam kan agkaruba kayo kano. Naibaga na kadimatlaang anobya na? Juan? Napintas ka, ading. Nag-asa ti Manong Omar kan ka. Kaya't ko ti makigayam kan kaliset. Tenyente. Okay lang. Yam, awagan na platan ni tinagan ko. Iti kasta, saan mo ta formal unay? Okay? Okay, agyaman na. Ado pa'y lagayam ti iduldulim yung armas, Kernel. Napintas kan nabibilag dagito apaltugyo. At dalisen siya amin dagitoy, Omar. Uray ti paltog ni unad nga agbambantay ije farm. Ay, nung amin amuda nga adda armas mo. Adda pagbut nga da amang sarek ka na kayo. Naulimak dito'y lugaryo, Kernel. Awan mo't dagiti may padpadamag ang mataktakawan. Awan sa ni Manang Marjorie. Ay, inawis ti may sa gayim na. Ay, gayam. Pasensya ka na kuman iti anak ko, ah. Ha? Ay, awan anyaman na, Kernel. Protektaan na launay ni Alisa. Nang runa kat simbang pait. Agayom kay gayaman iti Facebook ni Alisa, Lisette. Awan mo't na ibagbaga na. Oray si ka, awan na ibagbaga manuyam gayam na yung Alisa. Pagsilusan naksa. Gapoy tinakita na aladawan ta. Silusa ka diya talaga? Gagangay la day ta. Uray ni Arnaldo. Pagimunan na ti kinasingad ta. Ay, saklakat nga rin din ang ibaw ingam iti saritaan. Anya ko matikarbagan ni Arnaldo nga gimon kat saan ko matanobyo. Adda ngamin kasta. Agimon, uray awan pa'y relasyon da. Diyak pa'y na ibaga kinilisit. Ngagayan ayat tan Alisa. Iso nakigtot edi sinalangad mo. Nagpulong gayam kan ka. Katapay namin asan mo nga ibaga kan kuan ang nobya na. Saan ko pa'y ngarod na istorya kan kwa na? At naman ang lagi mo na. At dan sa plano mga garam kinilise. Talaga lang, anya. Naaktuan kayo matlaag. Ni mama. Awan bain mo lalaki. Ulbod kan manang gundaway. Kat si kamo at garanggandya nga babae. Di ka mapakawan iti dayto yung inaramid mo. Umay ka na, Lisa. Dayto yung timaudya pa nagkita iti dayto yung alalaki. Mama. Kat si kamot. Isinam ni Alisa no di mo kaya tapay kat ka, soldado. Ha? Awan ti amo kagapuna pa ikat da ka soldadong Manang Marjorie. Saan na minor de edad ni Alisa? Masirib ti anak yo. Addan nakam na. Kat makapagdesisyonan abuk-bukod na. Anya. Aging inayat kami na unay kini Oma. Umay kan ko na. Ipatandag mama. Masakitan na.
Saan nyo kumapilitan na guyod ni Alisa? Siya kumalangan tidang ranyo. Sagana ka! Makadanon da ito kinitatang. Talaga pa i-report ko na ito, inginaramid mo. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga yung kami patangatang. Ita, ta nakasangputan dito balay, agsarita ta na impag. Awan bain mo, inulbugan nak. Sige, mamang! Aguma kayo amang tumpa kanyak! At ayan nagpainit din! Patay lang! Di makapagsina ka na kami kini Omar! Saan nak nga pagpungtutan na Lisa? Anyat kinunakan ka? Saan ka pa'y ama kinubyo? Taagadal ka pa'y laeng? Uray na kinubiyag kini Omar, mamang! Diyak binaybay at ti panagadal ko! At ang tapay ngayon pasnag ko ti panagadal ko! Ni Omar tinakaritnak itiragsak ngayon paidam yung kanyak! Agulimag ka! Saan nakapilitan na Lisa? Marjorie, saan mo kumaabog-kawan ka anak mo? Imbes abog-kawam kasarita mi tinasayaat. Amuyo asaan na ka makapagtiptipal. Gaputa santa kapatpatgan, mamang! Kitaan nyo ti kinatangsit kay apo ko yung tatang. Saan ka di apod no ti kunak? Saan ta kapatpatgan? Napatpatag ka na kayo ti panagpabaknan nyo! Alisa, sumrikan iti kwarto. Sige, siya akong ti makaam mo ang makisarita kan mamang mo. Naunag ti pampanunod ti Masarento. Sigod ang naragsak ka sumangpat. Kalpasan ti panagpasyeryo. Nagasat ka. Kabubingan kan masirip ti nobyam. Adadak kala problema, Reggie. Nadoktala na ni mamang ni Alisa ti relasyon mi. Anya? Kastaon iti pungtot na. Impang tana paikat na kasoldado. Ang saanan a minor di edad ti nobyam? Kan ni Colonel pa iti pampanunuta ka maysa. Ang mga makagura kanyak. Saan na nga mo nga nobyak ni Alisa? Nagsayat matngarod ka na tayo soldado. Masansan nga agpaka ni Farm. Namnama ka kasarita nak ni Colonel Arizabal, Reggie. Ang mga ipaypayso ni Manang Marjorie nga ipulong na kitingato. Ura kayo iti dayto anamok tatang. Masansan ni Omar dito balay. Tanasingid kayo. Ngam di mo lanadlaon ang nobya na gaya mo ni Alisa. Awan pulos panagatap ko. Lupay makikitak ida nga agsarsarita. Kat, di kailangan nagsaludsod. Nasingpat ni Omar. Nulakat saan ang makasinga iti panagadal ni Alisa. Mariknak napatpatgan launay ti anak mo. Kagura kayo tatang. Binaybayan nyo ni Alisa. Sa ita, napatpatid pa yan ti panagkayim nyo iti dadya nga Omar. Saan nga itikas ti kayat ko asawan, Marjorie? Panunutam man tirik na ni Alisa. Tatang, tinggandak. Kasapulan na kasarita yun ni Omar. Adaywan na ni Alisa. Nakasaysaya atakken ka, Omar. Raumen ka. Pulos nga awan panangipapan ko. Apay anaaramid mo daytoy. Pakawanan dak ko ma, Colonel. Ngam, ay ayatak ni Alisa. Ang ubing pay, agadal kumapay laeng Saan ka makasinga iti panagadal ti apo ko yo? Nagbalinak ang inspirasyon na, Colonel. No, kayat mo nga agtalinaed ti panagraem ko ken ka, Sargento Garcia. Kayat ko nga adaywang ni Alisa. Si ka mismo ti mangibaga nga agsina kayon. Ano niya? Palubusan ka ang manghawag ken Alisa, tapno ibagam nga agwin naswas kayon. Ladingitek, saan kan anawaya ang makastrak ijay balay? Amok. Kagura naklaunay ni Manang Marjorie. Nadagsan tikid-kid dawin nyo kanyak, Colonel. Diyak kabala nalipato ni Alisa.
Kun ad-adapay ajak kayat apasakitan tirik nana. Si papa kong babaag ang makisarsarita ken ka, Omar. Sa anak ko maapaayan. Maawatan da kuma, Colonel. Ulitek. Adaywam ni Alisa. Makiwin naswas ka ken kuana no di mo kayat akagura ka. Ket ibilang ka na paglan akabosor ko. Adaam amok iti kampo. Ket mabalin ko akidawan ti pan nakaipanladaw mo iti adayo. Ah, Daytoyen ti maudi apan nakisaritak ken ka. Linaksid kan agayam. Da kasadaytuin kaya. Ang mga may ramraman akpay akagura ni Colonel. nadagsan launay ti kidkaddawan ni Tata Felipe, Reggie. Kaya't naasyak ti mangibaga ni Alisa, ngagsina kamin. Ngam ay ayatak launay ni Alisa. Diyak kaya't ang mapasakitak. Mawatang ka. Anya lang ang tirignam, amang pasakit iti babae ngay ayatam launay. Iso ang mariribukan ak. Mawatak matkid ni Manang Marjorie, kan Tata Felipe. Ubing pa niya, Alisa. Anya ka tano, aglinipat kayo pa ilang. Kat subliam to, hinton makatorpos. Ang manupay atawan ti panaguray ko, Reggie. Ado ti mabalin ang mapasamak iti ure ag kanitulaang. Ngam, nakataya ti dayaw mo kasoldado. Adanang ko iti panakisarita ni Major Braceros kini General Mayoga. Kumarkado ka nagdiriribo kay Mindanao. Kat masapol ti ado asoldado a may destino ijay. Anya? Awan mo't na ibagbaga kanyak ti commanding officer tayo. Gaputawan pa'y bilin nga ta. Nabayagan anay destino ka ditoy. Aging gaita. Sa anak pa yan na kay kadang. Kasladyak kabaulan. Ay ayatak unay ni Alisa. Diyak kaya't apasakitan. Diyak kaya't amalmalday. Naturay ni Manang Marjorie. Talaga akayat na kami apagsinaan. Yan may sapay. Kaguran ako ni Tata Felipe. Omar, sumbatam ti awag ko. Nangang ko tinagsalitaan na mamangkin Lolo Felipe. Kabalan nga ta ni Omar, mangisina kanya. Alisa. Nangang ko tinagsalitaan na mamangkin Lolo. Kinasarita na kagayam ni Lolo. Apayasan ka sumumbat. Kabailam ka di, makiwin naswas ka niya. Saan nagkadin ngay ayatan? Ay ayatan ka unay. Numakisina ka kanya. Katalaglangan tibukon ko, abiyan. Saan? Pangasin. Saan mo kung mga aramidan na ita? Pagkatayang tipan nakapukaw ko kan ka, Omar. Diyak kabaulan. Nga niya! Ni Mama! Napagaon ka cellphone ko, Mamang! Talaga, anatangkad ti unom. Kaya't no kadya dadaalag ti cellphone no, tapno sa ano na makasarita ni Omar? Kanya pa lang ti kayat yo! Kinawagan lang ni Omar, tapno makiwin naswasan kanya! Nasayat lang unay. Saan ko ang kabalan, Mamang? Nasaysayat lang nga namatay lang. Kinamaag dahit ang ibagbagam. Tapno mayadayo kay ti dadya lalaki, kuyog ka ni London. Saan, Mamang? Diyak umanugot. Saan nakasumurot ka na kayo? Dahito yan dahil din ang mo ang nagsaritaan da Major Braceros kan General Mayoga, Reggie. May saa kadagiti napili ang may destino iti Mindanao.
Amok na pa'y amalidayan ka. Amay destino iti sa bali a lugar. Mabalin, di mo kaya ti pumanaw dito Ilocos. Nabayagat mo't ngaminon dito Ilocos. Uray, tada pakalaglagi pa, may tipad na kay destinom dito eh. Nakanubya ka iti napintas kan masirip ako lihiyala. Ngamawan ti pakainaygan ni Colonel Arizabal. Agam amuda ka no, kini General Mayoga. Saan mo't nga ta? Ada pa nagtalagdag iti officer tayo. Kas pamanagnak iti pan nakaidestino kay J. Bicol idi. Kita niya rati planon. Pumanaw ka, asan ka man lang makapagpakada iti nubya? Saan daklakit di palubusan ang makasaritak niya, Lisa? Lipatem latang aro din. Waya-waya amon. Tapno sanan amasinga, ti panagadal na. Anya ti kaya tasawan ti lugan dagiti soldado ang nakaparada iti ruwar tatang. Sa ngayon nyo kadimanan dagiti soldado? Ni Omar laang tinakalugan. Tagpakpakaasi a kasarita na kuma ni Alisa. Talaga natangkan ti ulo da ita soldado ay sana mabalin. Nagsinadan ka ni Alisa. Para kano iti maudi agundaway. May destino kano ijay Mindanao. Gonggonana. Kita agman na niya pagbambanakan na. Ngamuray pa Saan ko ngay palubos? Ang asiyo ko, ma. Ura iti dahi pilagon daw ay makasal. Agsubli ka iti kwarto. Saan ka magpakita kanya Omar? Ang asiyo. Kasapulan ka di. Ang parinto mga kitisangoyo. Marjorie, uray kat may destino ni Omar ijay Mindanao. Uray a pagbiit laang nga agsarita dakan Alisa. Pagyaman na. Tayong palubos ni mamang mo ang makapagsarita ta. Ure pagbit lang. Maudi na gundaway, Alisa. Maudi. Agundaway. Alisa, para iti masakbayam. Kansaan lang asikat ti masakitan. At dapat sa titibiyag ko, ama pukaw iti pananglipat ko ken ka. Nagsaman apa ng pinakadata. Nasaysaya at kumalangan na saan ka naman mo. Pinaragsak na sa mapukaw kamatlaag. Saan ta atong naldagiti pasamag? Ubing ka pa'y Alisa. Narimat ti agur ure ang masakbayam. Diyan ka mo. Noon kita tanto pa'y Omar. Urayan ka. Iti umto, ti bulalayaw. Dandani tayo makadanon di Pierre, iya sambuang ka, Omar. Ngam, nakululi ka. Saan ka diyan nakasagana, amapan makigubat? Kunak no saan ka akaraman kadagiti may destino iti Mindanao. Nakigtutak nga ro di kasarita nak ni Major. Tiyan mo katagbati ka di Ilocos. Adda ako maapan nakamatam kini Alisa. Iti pa nagpinnakadami. Naglinipat kami matan, Reggie. Jakton masurutan ti dalan kung agsubli jay Ilocos. Huray tado tinapipinta sa babalasang iti Mindanao Parks. Napupudaw dagiti Bisayan. Nang runa ije sambuanga. Ta ado ti misti sa Kastila ide. Ipamaysak lang ti kinasoldado. Kanja ka mo. Nonya ti agur ure agasat ko. Gasat tayo ko naman. Kahit naksama na pagdanagan. Si kakit di man. Kaslasan ka, soldado. Naitaman di ko na kumisam ka. Daranggas ka no dagiti kabosor. Nasikap. Kan lumibat na. Oh, nakasangpet kagaya man Alisa. Apeng awan ka ganay gayam. At da ka di madi amarikrik nam. Awan anyaman na daytoy lolo. Napanugak laan. Nakarubot ka din ni mama amapan Manila. Naimbag ta si Mangput ka na Lisa. Aday pakitakkan ka. Anya day ta mamang? Nay, Marjorie, isipod si mangpet ka.
Nasumok mo matan ti ag Facebook. Kita anda ito, kita ito aladawan. Amo ka may lasin mo day ta soldado. Nagragsak, ti pa nagsarsarita day ti day ta babae. Kasla kay masikog. Ni Omar. Mailip ko na yan kan kuan. Ang masin ti kaduhan na babae. Ita, may bagam kadipay nga ayayatan na ka ni Omar? Manulabulan, manipod na destino di Mindanao, adan nang isukatanakan ka. Kan masikog pa yan. Asino daytoy a babae? Kasla ni Lisette. No basta. Pudno ti atap ko. Kat, agsangit ka. Masirib ka, Alisa, namaag ka. Nagpaalilaw kakit din iti dayjay ataw? Apay ang naramit mo daytoy kanya ko, Omar. Sikat tinakaring nagit. Kanya pagsangitam, ha? Awan bibiyang mo, ni didaya lalaki, gaputa nagsina kayon. Juan, nagsina kami kini Omar, mamang. Kapunta dahi tati pagayatan nyo. Ngam saan kayo pailangan apnan? Anya ti kayat yo. Awan patingga ti pa Oy, nagsinapan. sumardeng ka namang sungba-sungbad kanya. Mujak makatepang masaktan ka man kanya ko. Madre, ag tepil ka ko. Sambra ka kuniti kwartok lolo. Alisa, Dita, naragsak kayon, mama. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Kaya't ko kumakasarita ni Omar. Tapno pag nagkakankuhan ay panggapitin pakita ni mama. Aladawan da iti dayjay aliset. Ngam tiyak kaya't kagada masakitan. Amangan numaterod-terid na. Kasi inawakak ni Lisette. Ngam, saan nakasuksubatan? Amukan ni Manong Reggie. Isuti isuglat kong maawakan. saan ka kadi amaas yan iti anak mo, Marjorie? Maibturam abuy-buyaem ti panagsagaba na. No saan ka pa'y alinaptan? Amangan no natong pamitayen. Maag niya Lisa tatang. No niya launay tinakita na iti dayja tao. Nagsina da lang arod. Basol mo mutlaeng. No apay nga impakitang pailaeng dagijay aladawan kan kuana. Tapno iparupak kan kwa na aluklukon lang ni Omar. Asaan na pudno ngay ayatin na. Mapnag ka kuman tanagsinadan. Saan mo kuman apasakitan pay? Nagadugay mamiskol ni Alisa. Inulit-ulit na pa tinagchat kanya. Damdamagan na kanya. No adda di sambang ka ni Lisette. At agdindenadan. Kasla ni Lisette mat ngamin ni Sarah. Kasimot ni Sarah. Intarayan tinakasikog kengkwana. Sumagmamanulaan abulan nga data dito isang bangga. Nakad-adonsan ti kacachat mo. Ni Alisa tinagchat kanya. Tapay ka no. May panggapit iti tiladawan nyo ken Sarah. Napagbidutan na ani Lisette. Kiram. Kasla isumot ngamin. Damdamagan na no adan ni Lisette dito Mindanao ket agdindin na kayon. No umawag manan ken ka, Reggie. Ibagam nga da asawa kon. Ngam saan anilset. Agyaman na, tanawagan kami tlaan Manong Reggie. Nabasa mo't nga tandag iti chat ko kan ka. May panggap ka di tiladawan ni Omar? Kandi kadwa na a babae? Saan ani Lisette da jay? Ni Sarah. Adan nobya ni Omar dita. Amo ka masakitan ka. Agdindinada pa yon kin Sarah. Tamasikugan. Saan? Amok kat ay ayatan nak ni Omar. Pudno gayang tikuna ni mamang. No din nga kumakidikan ko na. Linong ko nakla ni Omar. Kagurak. Kat ilunod ko.
Oh, saan mo ta ka doon ni Alisa, tatang? Anya ti kaya't nasawan? Kaya't nakapapasan? Min ado nagtuktok iti kwarto na. Angam saan na alinuktan. Nanggag ko ti sa ibag na. Maaga talaga. Makapanganak laang, makangagmanan, iti saan na nasaya at kanyak. Ang mga nunyak makapagtupil, makabil ko manan. Saan mo kumaadang ranti anak mo? Ang mga nuad-ad da amarik na asaan mo apatpatken. Kalukwan day tatatang. Ada ka timot na ganak, adi mang ipatpadag iti anak na? Ay, saan kan nga gunget-gat na? Sangsangguan ta ti grasya. Napukaw pa ikidindiganas ko amangan. Manipot si Mang Putak, pa si konsumisyon ti papay ni Ali sa kanyak. Ngam sana mabaling ngay so ti masurot. Bayam, kasaritak to. Siya kung ti makaammo iti anak mo. Agsubliak mo't lang iti Manila inton lawas na. Kayat ko akakuyog ko agsubli iti lontot. Anya? Mabati ak dito eh. Uray, tadamat niya una dakad kadwayo. Kun kasaritak to di katulong, tapno saan na kayo matapanawan. Masya naklaunay kini Alisa. Ay ayatin nakalaunay. Nasaysayata panunutan na nga dan kadindinak. Ngam kagura na ka. Ilunod na ka kanon. Nasaysayata kaguranak. Tapno malipatan na kon Reggie. Nagdara sa nagmaumaw ti panagayat mo keng kuana. Man ti kasken kuana nga agayat ti tinapod no. Kunam nga taadyak masaktan, Reggie. May saak a soldado. Adon tinakay pasungal-ngalak abagad. Ngamgapo ka ni Alisa. Nagbalin ang narukop tiriknak. Saan ko maarumbang arimok maka? Inlaban mo ko man ni Alisa. Tapno maipamaysa na ti panagadal na. Diyak kaya taga po kanyak. Kat madadaal ti masakbayan na, Reggie. Hindi ko mapay rabi akayat ka kasarita, Alisa. Malasin ang nagsangsangit ka. Nakasaritam ka din ni Omar. Kalpasan ngayon sina naklolo. Awan ng tiga po na akasarita. Saan apot nung ay ayatan na? Saan na kainlapat ka ni mama? Nasaysaya atin day jay anapasamak apook. Para iti masakbayang metlaen. No at taman takal abidot anaramitak lolo. Agpapapawi Saan gayam ani Omar tinakaypaay ti pagragsakak. Awan serbiti kinasirip ko. Maagkan ko nangak. Kaguram ni Omar. Inanlilaw na lolo. Manula abulat manipot na iya ka rin jay sambuang ka. Adan nang isukatan na kanyak. Masikumpayin ni Sarah. Inuulpot amin ngayon pagkakinilulo, Felipe. Kagurat ni Omar, iti panangloko na kanya. Ngam na italimang dito'y puso, di panagayat ko kankuana. Ngam masaksakitan at launay. Omar, apay anaaramin mo kanyak na ito'y. Diyak ko man kaya't alagipan ti kinaragsak tayo di. Gapot ang masakit anak lang. Inton maminsan kanon nga alda ti panangratoy kadikiti kabusor. Oh, nakasagana ka din, Reggie. Naranggas kan nasikap dagiti kabusor. Kabagabangot yan. Mabutang ka kadi amatay? Awan pa asawak. Nagpipintas ka nagpupudaw dagiti babalasang alumabas-labas iti kampo tayo. Kaslaki ni Alisa, di ka ubing da. Saan mo nga ipalagip ni Alisa? Kursunadam samat. Oo. Diyak lang babae na namang ribalking ka. Reggie, ada ibagat kan ka. Nukas pangarigan, tawan gasat ko iti paggugubatan. Oh, anya ka di ditang ibagbagamon. Ibagam to kin ni Alisa. Nga itugot ko iti tanam ko, ti panagayat ko kinkwana.
Ket tarigagayak tinaranyag ang masakbayan. Ken panagragsak na iti sidong ti lalaki. Ana ikari para ken kuana. Jakla ko makayat ti agungat. Ngam kita man talangam. Kas kala nakapimpiman launa yan. Mama, Amok, saan mo pa nalipatan ni Omar? nalipat ako ni Omar, mama. Kukon. Lukas tamat laang. Sumurot ka kanya kiti panagsubli kiti London. Kiti Jayon nga ituloy mo ti panagadal mo. Sara ka di tinagan tinangisukatan na ka. Tiamok no ni Lisette, lolo. Sa balik hayam day a babae. Kasi kadit iti pulis ken soldado, lolo. Nalaka masulisok iti sa bali a babae. Alisa, day di lulam laeng ti impatag ko iti kastaunay. Lupay, selosa. Dumteng to ti panahon, lolo. Makasara kakto iti puno amang ipatpatag kanya. Karbengam ti agragsak iti na ikari alalaki aparaken ka. Iti na ituding a tiyempo. Ipasnek mo ti agadal, apok. Napimpintasak tumanan, lolo. Kaarig kun ti bulalayaw anarikat amagawa. Ado a libro nga adda iti sangom. Ang kasla awan dita iti panunot mo. Nakaridliday ka manan, apok. Pangaasiyo, lolo. Saan niyo kumaapanunutan? Amalaglagip ko pa lang ni Sargento Omar Garcia. Saan pa'y gaya man nga Omar, ti awag mo kenkwana. Sa bali ti pakariribukak, lolo. Inton ka ni kadwa kumaarabi ingag luwas ni mamang amapan Manila. Ngam intantan na. Aging gainton lawas na kano, tapno adda kano panawan ko ngag panuno. Nasaysaya at no sumurot ka ken ni mamang mo. Tapno na anay ti pan nakalipat mo. Nakalipat ako, lolo. Nagpakpakaasi akada kayo. Asaan tayo napagsaritaan tayo jay ulbut, alalaki. Amom, ti masakbayam ti pampanunutan ni mamang mo. Da kayo ti pampanunutak, lolo. Mailiwag tulakit ti. Kung saan ko kaya apanawan kayo wag may maysa. Ay, napigsaak pa'y laeng. O, kita, oo. Ay, saan nagapakadanagan, apok? Ay, kan may sa adamot ni unad akadwak. Kilatag imlong dagiti kamalbuong. Dandani akon. Men! Take cover! Talaga na paggad dagiti kabusa. Siyak ti binilin ni Tiniente Sarmiento. Amang idaulo iti may sa grupo. Sa bali ti grupo nga indaulwan ni Major Cuevas. Nagtutulag kami itay. Nga agsasabat kami. Amang lawlaw iti kuta dagiti kabusor. Sanda kami nga ingga na paltugan. Kakatwa! Bumalas tayo! Dan napunta na kadwami. Ni Regent Samot tayo dyan. Sargento Gamyaw! Hindi na pagdanagan, Omar. Nabang aranak. Punak no napuntaan ni Reggie itay. Sa anak ang natalgad dito ayan ko. Agarudo kak ako mamang itidaydi kasamukan. Sargento ka siya! Napunta ka! Napunta anak. Sa anak nga ingga na paltugan. Diyos ko. Daytoy ka din ti kanibusanak. Alisa. Ay atan kalaunay. Nervyosa. Kasta unay pa nagpanugbog ti parugong ko. Anyang tati kaya ta sa untay kaya marikrignak. Alaysa, pwede ka makaid na. Mama, Di mo ibaga nga dua-dua ka pa nga sumurot kanya. Lipatan mo na dyan nga Omar. Ay, Alisa, ape abumbumsag ka.
Lolo, Nan, Jesus, nakalamnami istidakulap mo. Apay, anyat marikrik nam apo. Jak man na mo rin ang alis ah. mga laki ti tanong lolo. Mawawa. Ay, sos, sos, dandali ka na tumba. Naimbag ta na tingil ka. Madmadin sa amot tarik nam. Ay, sige, agtugaw ka pala iti suka. Sa akong timangala iti danom mo. Napunta anak manan. Hindi mo pagdadam kisilang sukat ko. Dito'y tinakita ka na kawasagan ni Omar. Nawan matigay ang puto eh. Tidak ka. Nakusukuso na dito rawat. Nagkaratap. Bueno. Kadangatan ng kuwit kong kuwan. Sandak ngayon ka na patukan. Adon tinapasag ka na kitikakak. Diyos ko. Dahil di ka din di ka ni pusanak. Ispalan na ko, Diyos ko. Masan-san hindi nga pasya kami kini Omar Tito Far. Uray magkikita ni Lolo. Ang naraksak kaming agsarsarin. Saan apulos ang nagata? Ang apay alaglag may lang tilaki ang lilakan. Saan ko nga ay kagu. Nung pagligliday. Naikadang kunti sumurot kinima. Kat mailiw kit di kini Lolo. Ni Manong Regit yung mawawak iti cellphone ko. Apay nga tagang nervyos ka. Hello? Alisa. Kasla, ang kakapsot ti poses mo. Tungag ka di ba ka? Awanan ni Omar. Awanan ni Omar. Ano yati kayat mo asawan?